Yafika soto nthawi ya program ya Sports Arena kuno ku Times Television. Lero muli ndi ine Williams Gondwa. Mlendo wanga ni Mike Ndala. Kwambiri tiunikiratu mpikisano wa 2025 Airtel Top 8 kuli kamutemute ndime yotsiliza. Silver Strikers ikukumana maso ndi FCB Nyasa Big Press. Koma kuti mpikisano chikhazikitsireni mchaka cha 2017 wakhala ukuyenda bwanji. Tiunikanso nkhani zokhuza mpikisano wa TNM Super League chifukwa chakuti Mighty Wanderers ikubweranso pa bwalo la zamasewero kumathero a sabata imeneyi kukalimbitsa malo apa number 1 pamene akukumana ndi timu ya Mzuzu City Hammers. Izi ndi nkhani zimene program ya Sports Arena tikhale tukambirana ndingokupemphani kuti mukhale pomwepo. Monga ndinakambira kumayambira program ine ya Sports Arena kuti andijoina mzanga Mike Ndala. Mike, takulandira pano pa Times Television. Azikomo kwambiri Denja. Nthawi ya mtengo wapatali, nthawi imwe tifuna tiunikire kuti no mpikisano wa Airtel Top 8 Season 8? Yes. Ni Season 8 Yeah. Kuti wakhala ukuyenda bwanji koma wakhala pamwambo kwambiri tukamba za matimu awiri. Silver Strikers ndi FCB Nyasa Big Press. Game ili Sunday likubwerali pa Bingu National Stadium ndime yotsiliza mumzinda wa Lilongwe. Ndikuwa kuti no titaona kuti no chambire 2017 kumene mpikisano umene udakhazikitsidwa. Silver Strikers ndimene dali timu yoyamba kutenga ukatsi umenewu kuti mpikisano umene wakhala ukuyenda bwanji. Ungayifotokoze bwanji Airtel Top 8? Yes Denja. Uthakha ndi mpikisano umene wakhala uli wosangalatsa kwambiri. Ndi ma competitions, I mean ndi one of the competitions kapena if not the only competition Malawi munomo pa top flight level. Okay. Ya mpira wathu omwe umamenyedwa ali magemu ochepa munthu ndikhala champion. Mbuyomo unayamba kuti champion amatenga 15 million, inaza kwera ndalama ija mwina kufika kandi 17.5 million, pano ilikhangati pa 45 million ka 35 million yakhala ikukwera. Munthu mathakhala kuti nanga samayendera ndi mmene chuma chikuyenderanso. So pa nthawi inoyo munthu amenya magemu 4 Ndi 4 for quarter finals kumakhala awiri semi final ndi yes. final. So munthu amene timu imenya magame 4 akhala ndi 35 million. Yomwe no ndi zamphamvu chifukwa kwa nthawi yochepa ma expenses ochepaso koma watenga kale 35 million. Mpikisano wakhala uli wapamwamba kwambiri Denja kuyambira mchaka cha 2017. Okay. Pomwe no anapanga launch a Airtel. Koyambirira no kubwera Airtel mu mpira wa miyendo makamaka matimu akuluakulu Malawi muno. Takhati kuiona Airtel kupanga za Airtel Rising Stars mbuyomo za anang'ono koma no kubwera kumpira wa anthu akuluakulu 2017 pomwe Silver Strikers anali akatswiri oyamba kutenga chikho chimene chichi. Silver Strikers inagonjesa Wanderers 10-9 mapenalty. Okay. The unfortunate player anali hali nyirenda nthawi imeneyo. Madziwa timu mapenalty amenya anafu tikati 10-9 ndio anangusa magole okha. Aliyesa anasewera. Netu chizima kuza aliyesa amene amomba penalty amakamenya basi. So hali nyirenda ndamene anali unfortunate player kuti akundu kuphonya penalty imeneyi. One Super Strikers ndikutenga chikho. Coach woyamba yang chimozi ndikupira nthawi imene ndamene amakocha Silver Strikers. 2018 final Bullets inasewera ndi Blue Eagles. Yeah. Bullets inagonja chigoli cha penalty mwina komalizira Stuart Mbunge Mikoli Fali Mishek Jua atapanga judge kuti American Forger wampanga trip Gilbert Chirwa mu 18 yard box. Yeah. Penalty ndikuperekedwa Stuart Mbunge ndikuchinya. In fact that was the last kick of the match. Bullets masapota awo ndi mkwiyo sanavomere sanakondwere ndi zomwe zinachitika, anapanga zipolowe famu inapa sachilango kuphatikiza mwa zilangozo anauza kuti asasewere mpikisano wina wotsatirawo. Okay. Yeah. So season 3 Bullets sinasewere nawo. Alright. Unali bileto. Season 3 yo inatenga ndi Silver Strikers. Silver Strikers inagonjesa timu ya Karonga United. Karonga United, yeah. Kalonga inali yoyamba
kufika mfaino, timu yoyamba yakumpoto kufika so final ya Airtel top 8. Okay. Ndipo timu yokhayo yakumpoto kufika final ya Airtel top 8. Ndikhulupirira kuti ndi choncho. So 2020 mpira unayima chifukwa cha covid. 2021 Bullets inabwerera kuchokera ku ban ya Airtel top 8. Ya Airtel top 8. Okay. Inapambana chikhochi kugonjetsanso Silver Strikers. Okay. Ulendo wawo nali okuti anayigonjetsa Wanderers, kunali Blantyre derby within the road to them being the champions. Anayigonjetsa Wanderers paka mu stadium 4-1 mu semi final. Babatunde adipoja atagolesa zigoli zonse 4. Alright. Yep. Nyangulu Vincent atachinya chigoli chimodzi icho. Wanderers. So final anakumana ndi Silver Strikers 2021 pamene 1-1 in regulation time. Sten Dave anaisogoza Silver Strikers. Lanje Sinkhoma ndikubweza 1-1 mapenalty anatha 5-4. Goalkeeper Enes Kakhobwe atagwira penalty ya Lefson Maganizo, koma anthu ena onse anachinya. So 2022 Bullets inafika so final. Inafika final inamenya ndi Wanderers, the first Blantyre derby and the only Blantyre derby in the final of the Airtel top 8. So Airtel top 8 ndikuti taonera ma Blantyre derby atatu. Mu 2018 tinaonera semi final pa bingo ya Bullets ndi Wanderers. Bullets inagonjetsa Wanderers 2-1. Mu 2021 anakumanaso semi final. Bullets inagonjetsa Wanderers 4-1. Mu 2022 anakumanano final. O Airtel yapanga produce ma Blantyre derby ochuluka. Yapanga produce ma Blantyre derby ndi atatu. Yeah. Derby yachitatu ndiyomwe Wanderers inagonjetsa soso pano Bullets. 5-4 ma penalty. Mu 2022 pa bingu Kirsten Simbinayi so ataponya penalty. Okay. Yeah. Mu 2023 tinaonanso Bullets ikutenga so chikho chimenechi. Itagonjetsa Mafco 2-1 paka mu stadium. Kubira Lanje Sinkhoma anagolesa zigoli zonse. Ndi munali mu January chifukwa inazachedwa season. Mu 2024 taonanso Bullets season yatha imene yomwe season 7 Bullets yagonjetsa Silver Strikers 1-0 chigoli cha Ernest Petro. Okay. So ulendo mwachidule wa matimu wakhajonji koma panopo ndikhulupirira kuti tikupanga focus za matimu awiri amene ndiye ndikaona Mike ma club awiri amene wa Silver Strikers ndi Bullets akuona kuti afika kochuluka mu ndime yotsiriza ya Airtel top 8. Yes danger kuyambira pachiyambi pomwe ndimati mpikisano unayamba 2017 kulekeza panopo 2025 pamene tikudikira final la mulungu lino. Final ina iliyonse yomwe yamenyedwa ma season onse 8 wa matimu awiri okumanawo simunalepherepo timu yotchedwa Bullets kapena Silver Strikers. If not anthu awiri onse okukumana chifukwa akandikachi namba every final ya Airtel top 8 simumalephera Silver mapezeka club dzina la Silver kapena Bullets kapena awiri okukumana. Okay. Yeah. Chifukwa kuyambira 2017 kulekeza 2025 mmene ndikunena imodzi mwa matimu awo yafika final. Koma awiri wakuti akumane akandika chitatu. Okay, fine. Chifukwa choti akumana 2021 2024 apaso akukumana. So tikamanena kuti mwina malandroad kapena the most successful sides in the history of Airtel top 8 ndi matimu awiri awawo. Tikunenera marecords ake awawo. Ndi matimu so okhawa amene agolesa zigoli zambiri kwambiri mu Airtel top 8. And Bullets yagolesa zigoli zochuluka kwambiri. Chiyambire ni mpikisano huu. Bullets yagolesa zigoli zo 41. Chifukwa mmene amakumana ndi Silver Strikers asanakumane Bullets ndi Silver Strikers final ya chaka chatha yomwe ili season 7. Bullets inalira golesa zigoli 37. Okay. Silver Strikers inalira golesa zigoli 21. So Bullets inawina 1-0. Itawina 1-0 ndi 2038. Yes. Ndi kuphatikiza ndi zigoli za season zitatu zomwe achinya season 41 goals. So that Silver Strikers panopo ndi 28 goals chifukwa chokuti achinya zigoli 6 season ino. Mwanje ile so Silver Strikers ndi Bullets kunkhani yofika mu final ali ndi manambala ochuluka. Kumbali ya zigoliso ali nambala akutsaganaso wina khapa namba 1 una khapa namba 2 kumbali yofika final wina so khapa namba 1 una khapa namba 2 kumbali ya zigoli. Kumbali so ya maplayer amene atenga zikho kwambiri kwa Airtel top 8 whether anasiya Silver yo kapena anasiya Bullets kapena ali konkobe awabe ali patsogolo. Chifukwa ngati ku Silver Strikers ndekuti Patrick Macheso
mwina aphonya final iyi koma mafaino onse analiko chisomo mpachika mafaino onse analiko maplayer ngati Richard Chimbamba, Hassan Kajoke, achina Blessings Mpokera ndi maplayer amene atenga chikhochi kwambiri ngati Ernest Pedro mamedo atatu. So Airtel top 8 mwachidule molinga naso ndi nthawi omvera akapena oonera athu tingauze zimene ziza Airtel. Alright, nayono timakamba nkhani ya osewera amene ndithu achita zazikulu mu mpikisano wa Airtel top 8. Tikuona kuti no katswiri wa Nyasa Big Bullets Babatunda Adepojo na amene ndithu ndi osewera kunja mwakusewera timu imene ya Nyasa Big Bullets. Enepeza kuti no I this goal about 8 if not 9. Yes, it's ali this goal 9. 9 mu mpikisano umene wa Airtel top 8. Yeah, player kapena osewera amene wagolesa zigoli zambiri mu mbiri ya Airtel top 8 ndi Babatunde Adepojo. Okay. Amene record yakeyo omutsatira ake mwina ali mbuyo ali ndi ulendo bwe kuti ampeze. Okay. Chifukwa tisaiwale danger zigoli mu Airtel top 8 zimavuta. Ma edition ena zimavuta zigoli. Ma 1-0. Chifukwa ndimaona mbuyo top goal scorer atakhala zigoli ziwiri Khumbo Ngambi watengapo ndi zigoli 2017 Khumbo Ngambi Joseph Kamwendo 2018 amene atenga kuzochulukirako panabwera chisisi maonga chaka chathachi wa Silver Strikers zigoli zitatu Daniel Ngoma komano Babatunde ndi amene anatenga zigoli ndi zigoli 8 pa season. Ndiyeno Mike tatiye titaona anono aphunzitsi amene achita zazikulu mu mpikisano umene wa Airtel top 8 chifukwa unakamba nthawi yake kunena kuti no 2017 young chimodzi mphunzitsi oyamba kutenga Airtel top 8 ndi tinaona ndithu 2018 kunabwera ndithu game ya Blue Eagles ndi Bullets Declare Msakagona anatengesa Blue Eagles chikho chimenechi. Yes, 2019 Silver Strikers inatenga itagonjesa Karonga United unakamba nthawi imene kuna Love Mofazili. 2020 kunalibe chifukwa cha COVID-19. 2021 Wanderers inatenga Bullets inatenga chani chikho cha Airtel nthawi imene kuti no kunabwera mphunzitsi Kalisto Basua. 2022 Wanderers inatenga chikho chimenechi nthawi imene kunali mphunzitsi ochokera ku England Mark Harrison ndamene anatengesa Wanderers chikho cha Airtel top 8. 2023 chikho anatenga Bullets Kalisto Basua. 2024 chikho anatenga Bullets Kalisto Basua. Kalisto Basua ndamene wapanga dominate kwambiri ngati aphunzitsi kapena kuti ndamene watenga chikhochi kochuluka kuposa mphunzitsi aliyense. Yes, danger pathazaka ndikuti kuchoka 2019 kulekeza 2025. Yes. Pathazaka zingati pamene popo ndoti 5 or 6 years. So ndi 5 years mphunzitsi wa ku Malawi kuno asanatengepo chikho cha Airtel top 8. Anthu akudikirirabe kuti mphunzitsi wa ku Malawi angatengepo. So history will be rewritten because aphunzitsi onse amene atakumane la Mulungu akhala Malawi. So either Peter Mponda or Peter Nzake Ngangira akawina. You will be the first Malawian to win the Airtel top 8 ngati coach in the last 5 years. Komanso the most successful coach kapena coach amene watenga kwambiri chikhochi ndi Kalisto Basua. So muzaka zama 2020 kuti 20 uja akusogozedwa ndi thungu mapita uku palibe kocha aliyense wa ku Malawi amene watenga Airtel top 8 chifukwa kuyambira 2021 mpaka na 2024 chikho cha seweredo atenga ni Mark Harrison ndi Kalisto Basua. Palibe kocha Amalawi onse amene anatenga mbuyo ngati Declare Msakagona Peter Love Mofazili ndi Anchimozi anatenga ma 2018 umumu kumasesereka uko. Chabwino tibwera no masero yotsiliza ukupeza kuti khala game yotani tikaiona Silver Strikers kuti no ikhale kuyangana kutenga chikho chimenechi ndi kuti kachitatu Bullets akhala kuyangana kutenga chikho chimenechi kachinayi. Yes. Tatifoto kuyipikisa game yotani in terms of my squad amene alili matimu amene akena kuti pite ku break. Yeah, ndikuyembekezera kuti game ikhala very cautious in the sense that anthu azimenya ukuthi timu hii mbali ya Silver Strikers this will be their third final kukumana ndi Bullets. Okay. Koma ndi final yawo ya number 5 chiyambire ndi mpikisano wa Airtel top 8. Andi kukumana ndi Bullets kawiri kambuyo konseka Bullets yakhaye kwa achinya ndikuwira azinata sitingamanguluza ndi khaikhayo. Komanso Silver Strikers pokala kuti ndi amene akusunga ukasiri wa league ku Malawi kuno. Komanso ndi amene akati imirira Malawi ngati ku CAF Champions League
ndikukhulupirira kuti ma games kapena kutenga zikho ngati izi zikukhala ngati kuti kukuwapasanso moral. Kachisoni komati league sanayambe bwino kaja kazikhala kuti no at least ali ndi consolation mbali iyi. Yeah, tikabwera kumbali ya Bullets zita timu yomwe ifeyo ndeta tayichinya ano ndi iyi kwambiri. Chifukwa Bullets yatenga Airtel top 8 katatu. Okay. Pakatatupo anthu amene aonerera kwambiri ndi asiliva. Ndazira amwinawa tikwadziwa muwachinyira mwake. Ndetiziona muwadusira mwake. Komanso chinanso ndichokuti makocha awawo anali limodzi season yatha. They were on the losing side ku Airtel top 8 final. Wina coach woyamba wina coach wachiwiri. Ngangira ndipita ponda anali limodzi. Onse anali timu yoluza season yatha ya Airtel top 8. Ndiye agawanikano akukumanano matimu omwe aja komale se watenga yake pamene popo. So zionesa kuti inuyo ndi agangira ndi inude achiwiri kuti muzichinyidwa ndo yamba. Kapena amponda muntinena kuti ya uyuyo anali wachiwiri komabe akuchinyana. Komanso mponda, you be the first coach ever to lose Airtel top 8 finals with two different sides. So iye afuna record imeneyo ichitike kapena isachitike. So ukhala mpikisano osangalatsa kwambiri tenje. Tisayiwale kuti mpikisano chiyambire ndikuti ndi season 8, pa season 7 atulusa ma champion 4. Basi matimu amene anatengapo chikho cha Airtel top 8 ndi Bullets, Wanderers, Silver ndi Blue Eagles. Basi chabwino ndiye pamene matimu amene wakumana la mulungu likudzali tisayiwale kuti ino nyamata wakutsogolo cha Fixtures duwe namene tiwamwetsa zigoli zitatu namene atha ku khala top goal scorer. Uyembekeza kuti no angathe kupuyidwa pamene pa ndi mmene final ingatuluse munthu angachepana zigoli zitatu. Ndi mmene ndikuyionera danger game ndikuona kuti no Fixtures duwe ngati iyeyo sachinya kuonjezera. I don't think winake angachinye chifukwa kule angati chikomboso Salima Podo achina Stand Dave kuti mukwake ndi chimodzi akuyenera achinye ziwiri kuti afanane komanso iyeyo asachinye. So ndi mmene akhalira olo magemu ambuyo matimu ngati awawa akumana ma final tikuti kawiri mbuyo game ina 1-0 game ina 1-1 sipalowa zigoli so ndikuona kuti chance ibe kwambiri kwa ine 99% or 98% ndikumpasa Fixtures tu. Chabwino menemo ndi mene tayambira program yathu ya lero ya Sports Arena kuteka orera mungoti joina kumene. Iyi ndi program imene timawunikira nkhani zokhuza mpikisano wa Airtel top 8 ndime yotsiliza ikusoda kumathero a sabata ino matimu awiri Silver Strikers ndi FCB Nyasa Big Bulls. Ndeti mawunika kuti no mpikisano umene wakhala kuyenda bwanji kutoka mu 2017 kufikira ndithu pano 2025. Ndiye mwazina ndimene timawunikira kuti no nkhani ya zigoli club imene yagolesa zigoli zambiri mu mpikisano umenewu ndi FCB Nyasa Big Bulls. Iyoyi zigoli pa 41 ndi zimene ndithu yagolesa kubwera pambuyo pake a Silver Strikers ndi zigoli about 27 zimene ndithu akhala akuchinya mu mpikisano umenewu. Tikapa nkhani yotenga chikho chimenechi Bullets ndimene ndithu yatenga chikho chimenechi kwambiri ili ngati landlord wa mpikisano umenewu ndipo pambuyo pakenso pakubwera timu imene ya Silver Strikers. Ndetu fati tipite ku break tikabwerako tiunike tsopano masewero a TNM Super League amene alipo kumathero a sabata imeneyi. Talowa gawo lotsiriza la program ya Sports Arena. Mike magamba tisanapite ku break unena kuti mpikisano wa Super League wafika pa chindende. Of course weekend imene kuli masewero kwambiri chili chathu chili pa team number 1 ndiye mwina titangoona mene nditu ma games ayendere wiki imeneyi komanso lock table ndi zina zimene nditu zikhale zikuchitika mkati mwa sabata imeneyi. Wanderers kutenga ulamuliro pa number 1 akumana ndi Mzuzu City Hammers. Mzuzu City Hammers sikuchita bwino mu league. Yes, Wanderers they have a chance to extend their lead to 5 points. Okay. Yeah. Or atawusogula gap ya 5 points. Yeah. Kuda kusogula ndi 2. Kusogula ndi 2. Okay. Ndiye ali ndi chance
chopanga kuipanga extend timati kapena kuichulutsa gap yo ndi 5 points. Of course Bullets izakhala ndi game in hand koma kwa ine ndimati game in hand sema points. Taona Bullets yomwe chaka china chake ina ndi game in hand mwina atatu koma anapeza 1 point basi mbuyo. So ineyo ndili coach wa Wanderers ndauza anyamata anga kuti guys ife tizingotolera ma 3 points za anthu ena amene akutitsata musakhale nazo ntchito. So akumenya ndi Mzuzu City Hammers yomwe zawo sizikuyenda. Ali ku bottom 3 sanayambe bwino. They are just a shadow of what they were last season. Chifukwa Mzuzu City Hammers sinali amasewera season yatha. Inayi chinyaso Wanderers 2-0 ku Mzuzu. So ikudabwisa kuti panopo chikuchitika ndi chani. Nditi muyoti magulisa kwambiri ma players. Mwina panopo sina pange replace. Komanso ina chosakochi Gondwa ikanga amene no anabreka record kapena ndi history yayikulu kwambiri pambiri ya Mzuzu City Hammers kulingana ndi kuchita kwawo mu league kuchita bwino kwawo koma anamuchosa ndikubweresa wina amene ali be experience ndikumuchosaso pamene abwesaso Elias Chilambo. So it's a game between the most informed team panopa ndi the most out of form team. For Wanderers inagonja kwa champion season. Pamene Mzuzu City Hammers kugonja sinkhani. Kwa hiyo chikuvuta kwambiri ndi kuwina. Pamene kwa Wanderers chikuvuta kwambiri ndi kugonja. So ma odds pa paper la upanga favor Wanderers. Kuti Wanderers kuyenera kuchita bwino komanso ikumenya pa home. Pamene timu ngati Mzuzu City Hammers ndikukhupira kuti they have nothing to lose. Akumenya away pa home pa Wanderers ma supporter a Wanderers Nyerere ndikukhupira lizikabwera mwa unyinji. Iwo akangomenya mpira wawo. Basi. Anzawo asivu anabwera sonimenta analowa sonimenta imene Bullets masewera nawo wiki yathaija anapambana. So mpira ndi 11-11. Sikuti tikati Wanderers is the most informed team. Mzuzu City Hammers is the most out of form team panopa. Sikuti nonde akachinya 9 kapena akachinya 5 kapena mwanjireso Wanderers iwi. Koma if they play their cards well ndikukhupira kuti Wanderers Mzuzu City Hammers imaidziwa kwambiri Wanderers. Ikumuzi wa player wina aliyese wa Wanderers. Pamene Wanderers itakati ma player ena ake Mzuzu City Hammers akwadzi. Alright, titaona tu masomene akhala kuyendera weekend imene Saturday komanso la Mulungu likuza kuti mpikisano wa TNM Super League ukhala kuyenda bwanje masolo akulu amene akambidwa ndi amene wa Mighty Wanderers utakuona pakanema hapo kuti ikwani timu ya Mzuzu City Hammers masomena Bagamoyo Stadium. Karonga United Blue Eagles game ine ku Karonga. Sivo Iswera ndi Songo United game ine ku Sivo Stadium. La Mulungu kudzakhala masolo Kamuzu Barracks ndi Mighty Tigers game ine izasoda ku Champion Stadium. Ekaya ndi Moyale Barracks game ine asofuna kuyunikira sobuno kwambiri ndi imene Mike Kamuzu Stadium ndi malo ake kutenga ndi performance ya Ekaya. Mike ndikupirire game ya Ekaya kuzipitanthu. Yes, muna 10 seconds yes. 10 seconds pa game ina iliyonse. Yes, Wanderers ndi Hammers tanena kale. Yes. Kalonga United ndi Blue Eagles. Kalonga yakhayi kungoluza pakati. Kuyamba kuluza Airtel top 8 ndi Bullets ndikuzaluza ndi Silver 3-1 kenako 1-1 ndi Wanderers kenako ndikuzaluza ndi KB pa home kenako draw ndi anzawo achitipa chiwinire ndikalikali. I believe they would want to redeem themselves pa Kalonga ndi Blue Eagles. Pamene Blue Eagles nayo ikuchita bwino ndi akhalakale nawo safuna kuonesa kuti ifeso ndife anthu akula masata. The Craig akufuna so apange proof kuti ndinasowa ndabwera ikha game evuta. Sivo ndi Songo United Sivo kuchokera ku Molalo yoti yachinya Bullets. Tisanamizane matimu enawa kupatula wa Silver Wanderers ndi Silver ndi Wanderers. Mwina pang'ono achina Blue Eagles matimu ena mafomu zawo kuchinya Bullets kwa iwo chimakhaji Molalo booster. So akumenya ndi timu yoti sina winirepo chilowere ndi cha Super League. Mu Super League chibadwire ni Songo sina winepo. Ndile masanga sana. So Sivo ndikupira ndi yomwe itapite ndi Molalo kwambiri. Kamuzu Barracks ndi Mighty Tigers inapuma pakati pa sina sewere chiruzire ni 3-1 ndi mafu kwa ina seweraso. Ndi kuziwa kuti woso ndi mpira wina wa mphamvu. Ekaya ndi timu yomwe ndi team of the moment panopa. Chifukwa aliyese kumwera kuno kumakamba za Ekaya. So kukumapita anthu ochuluka ndikukhupira kuti Sandero kulibeko mpira wina uli wonse ku Blantyre kuno wa Super League kupatula wa Ekaya. Chitipa ndi Craig.
Chitipa ikuchokera komenya draw ndi anzawo, Akaroka. Kireki ikuchokera kopambana a weekend ya test. Yes. So Chitipa pa home nayonso imavuta. Kireki they are trying to revive themselves in the area kananji. So kuli mpira okoma kwambiri season. Amini weekend. Chabwino tione mwasangasanga tikho kuti no munasata ma transfers bena kuendera ku Ulaya fanda ngasi atikumva Arsenal ati Gyökeres. Yeah, mwina tisanapite kunja pang'ono timu yathu ya Queens. Yes, Malawi Queens. The junior Queens kukonzekera ku Gibraltar World Cup. Okay. So football netball association of Malawi apangasekuya friendly ndi Zambia. Weekend yoyambirira ya akuita kuzamba kasina ma friendlies atatu. Zikatheka athaso kuzasoya ndi Namibia koma zikalephereka azasoya ndi Zambia. Kunja kwa dziko lino ndi ma transfers ndi amene avuta tinji. Victor Gyökeres uyu yakoneka kuti apita kwa Arsenal. Apitete. Pamene timu ya Liverpool deal ya Jackson wenda ba. Jackson ndi mmene kwapita Joao Pedro ku Chelsea. Komanso anasaina ujalia mdila mwana anali ku Ipswich. Zikuoneka tisogola Jackson City. Tukumva kufunira ndi Manchester United. So maniyo imafuna koma zikuonekabe kuti akhamozi mama player chabwino nthawi yatithera Mike koma tithokoze chifukwa chotambasula bwino nkhani zokhuza mpikisano wa Airtel Top 8 kwa kuti no mpikisano umene ukaseweredwa tauzenso kuti no mene zateremu zikupereka picture tani zotanthauza chani mu Airtel Top 8 zongo kwambiri Mike. Yazi kwambiri. Tikatere tamalizanso tu programu yathu ya lero ya Sports Arena pano pa Times Television. Ndifuna ndithokoze kwambiri Mike Ndala amene anandijoina program yathu ya lero. Tikumanenso ma program ena otsatira pompano pa kanema wa Times. Ine ndi Williams Gondwa mwakomanonse.